Tallinn Unfamous. Tallinn Unfamous. Tere, olen Tõnu Laikre, projekti Tallinn Unfamous muusikaprodutsent. Kutsun sindki osalema eelvooru, mis toimub Tallinnas augusti lõpus. Laula seal hästi ja nii pääsed kedasi parimate hulka. Tallinn Unfamous. Seda võimalust ei tohi maha magada. Sulle meeldib tähelepanu, sul on publikule midagi pakkuda. Sa soovid tähelendu alustada oma ala professionaalidega. Tule telesaate Tallinn Unfamous castingule, kui soovid, et sinu staarigeeni aitaksid arendada muusikaprodutsent Ivar Must, Andrei Hartšenko või Tõnu Laikre. Näita enda talenti ja saa võimalus esineda suurel laval koos Marandi, Arashi või Dave Bentoniga. Peaauhinnaks on plaadileping Walk Recording Studioga ning erakordselt laheda muusikavideo aitab salvestada Raymond Dunn Visuals. Castingud toimuvad 24. ja 25. augustil Kaja Kultuurikeskuses, 26. ja 27. augustil Lindakivi Kultuurikeskuses, 28. augustil Pirita Majandusgümnaasiumis, 29. augustil Nõmme Kultuurikeskuses ja 30. augustil Solarises Tallinna Pressikeskuses. Leia meid Facebookist! Leia meid Facebook.